Mong nei lo itna hi. A bei thei lo itna hi. A tapa neihsun Jesu ei leitung mimawhte a dinah haza het lo a hong paisak i Pa Pasian hong itna hi. Tua Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah. Tua Pasian i muakna in ah khut beng zia ding hi hang, te naute. Eite i lungdam laitak, i haksat laitak, bang hun bang hun ci lo in ah hong ompih den Emmanuel Pasian hi. Halleluiah. Te naute, tua Pasian i neih khak mah hampha mahmah. Tua Pasian in ah nang le kei tu le tawntung hong ompih den Pasian hi. Tuni-in Pasian Tapa Jesu Khazih i neu tungah i thei in ah, i zakzaksa, i nuntakpih, i sansa hi. Tua Jesu Khazih i cih pen bang hi a, Lai Siangtho gen Jesu Khazih i cih pen bang hiam ci-in ah tuni-in ah kikum khawm nuam hi hang. I vekpi in ah Marka, Lungdamna Marka a lian 8 a neu 27 pan 29 dong i vekpi in sim khawm ni maw? I muh leh. Tua ciangin nungzuite Caesarea Philippi gam sungah a neute ah a zin dingin a dingkhia uh hi. Lam a pai laitakun a nungzuite kiangah, "Mite in kei kua hi hong ci uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in, "Pawlkhat in Tuiphumpa Johan hi hong ci uh hi. Pawlkhat in Elijah hi hong ci uh a, pawlkhat in kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci uh hi," ci-in a dawng uh hi. "Tua ahih leh note in kei kua hi nong ci uh hiam?" ci-in amaute a dot ciangin, Peter in, "Nang pen Khrih na hi hi," ci-in a dawng hi. Amen. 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 Te naute, hih Khrih cih kammal pen a thupi mahmah leh, leitungah Khrih cih lo buang, Kawlte pau leh buaihna mi a nei Jesu, Jesu cih lo buang, Khrih buaihna mi a nei kuamah om lo hi. Jesu cih pen theihsa mah bangin honpa, ama mi pawlte mawhna panin a honkhia ding ahih manin ah, a min Jesu na phuak ding uh hi ci. Khrih cih ciangin ah sathau kinelhpa cihna hi. Tuni-in hih Khrih cih thu lungngai khawm nuam hi hang. Jesu a nungzuite tawh kikhawl in ah, a sun a zanin kizuizui in ah, na lamdang tampi tak zong bawl khin in, tua tak ciangin ah a dot, a nungzuite kiang a dot kammal hi. Mite in kei kua hi hong ci uh hiam? Jesu a nungzuite kiang, mite in kei kua hi hong ci uh hiam? Mite in kei kua hi hong ci uh hiam? A cih ciang amaute in, pawlkhat in Tuiphumpa Johan ci ve in ah, pawlkhat in ah Elijah ci hi. Pawlkhat in kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci ve ci. Hih thu i lungngai kha ngei hiam? Hih thu i lungngai kha ngei hiam? A khasiathuai dan. Jesu Pasian Tapa takpi, kamsangte in ah kum 700 lai pek a genkholhsa Messiah hong pai ding a cih pen, leitung hong pai khin amau tawh kikhawl, na lamdang, mihing muhna pan, mihing ngaihsutna pan a hih thei vet lo ding, muanlah ding hi lo, uplah ding hi peuhmah lo. A Jesu mahmah in ah vantung pana hong paipa ahihna, Messiah ahihna gengen napi in ah, a sun a zanin kizui suk kizui to napi un ah, hih dotna hong om tak ciang, mite in maw, mite in ah Tuiphumpa Johan ci, pawlkhat in ah Elijah ci, pawlkhat in kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci uh hi ci. Khasiathuai mahmah hi, te naute. Jesu pen mi khawng tawh teh mawk hi. Tuiphumpa Johan ah zong, Elijah hi zong, kamsangte nasep pen Lai Siangtho sungah i theihsa hi na. Pasian in a sawl le bek, Pasian in a hopih le bek, Pasian in a gen thute a gen sawn ding bek in ah a kizangte hi. Pasian in na lamdang a bawl nop ciangin ah mihingte tungtawna a zat hi na, tua zatna a thuakte na hi lel uh hi. Tua hi napi in ah Jesu pen mihingte tawh a tehtak ciangin ah khasiathuai mahmah le phawk ding thu tampi tak om hi cin tuni in ah lungngai khawm nuam hi. Tun tak ciangin ah thu-um mi tampi takte in ah i biak Pasian pen bang tawh kibang hiam? Ka Honpa hi, ka Topa hi i cih Jesu pen nang a dingin ah bang hiam ci maw? Te naute, nang a dingin ah bang hiam cih pen lungngai khawm leng, theology thuk takin a ngaihsun kei leng, nang a dingin ah Jesu pen bang hiam? No innkuan a dingin bang hiam? No pawlpi a dingin ah Jesu pen bang hiam cih dotna pen bel pawng mahmah hi ve. Thu khet lo. Leltak tua bang dotna. Khat veivei pen Pasian khawng i mawhsak nop leh Pasian a bangci lawmlawm hiam cih ngaihsutna hong lut pen a taktak Pasian pen kua hiam cih thuk takin a ngaihsun hi leh tua bang ngaihsutna nangawn ngaihsut ngam ding thu hi lo. Tua mah bangin Jesu pen nang a dingin bang hiam? Jesu pen, tena i cih mah bangin no innkuan a, no pawlpi a ding, no khua a dingin ah Jesu pen bang hiam cih dotna pen bel niam mahmah, niam mahmah, niam mahmah. Te naute, leitungah mihingte i lamet pen bang ci hiam cih leh i cidam nuam, kitha nuam, kipil nuam, nuamsa nuam, kihau nuam, i daupai nuam, inn le lo mawtaw sum le pai a kipan kinei nuam ahih manin ah tuate i Topa kiang panin ah thupha i san tak ciang i lungdam in ah, aw, Pasian pen kei hong sikpa hi, Pasian pen kei hong damsakpa hi, Pasian pen kei hong gualzawhpihpa hi, Pasian pen kei hong panpihpa hi, hong ompihpa hi cih pen hi mahmah napi in ah tua ciang bek i ngaihsut pen Jesu pen nang a ding, kei a ding bang hiam cih tawh kibang hi. Theology piandan a kong gen hi na. Ute naute, Khrih cih khiatna pen thuk mahmah hi. Sathau a kinilhpa. Leitungah Pasian Tapa Jesu cih sim loh Khrih cih boihna mi a ngah om lo hi, ci-in ah gen phapha nuam hi. Kei tawh hong kigenteh leng, nidang in ah ciamnuih tawh i gen thei zel mah bangin ah, i tuntung in ah a kuamah tek kihaksa in, kam hong phensak ding kisam in, mawtaw hawl hong hilh ding kisam in, tua ciangin ah zi hong paipih ding kisam in, nasep hong zonsak ding kisam in, lai tuamtuam hong etsak ding kisam in, i kisapna tam mahmah hi. Tua dan mah in zong a diakdiakin lai tawh a kikop zaw deuhte le a tung masa zaw deuh, a tualtel masa zaw deuhte tungtawn in ah khat le khat huhna kingenin kihuh toto hang a, paupi pen kamphenpa, ahih kei leh mawtaw hawl hong hilhpa, ahih kei leh nasep hong zonsakpa, ahih kei leh kisapna khat peuhpeuh lai hong simsakpa, zumvai khat peuhpeuh hong paipihpa, ahih kei leh tua dan khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh ka dot tak ciangin a hong kuppihpa cih ciangin i ngaihsut ahih leh, Tua pen ngaihsutna ah kicing nai lo. Hi lo hi ci lo in ah, ngaihsutna taktak, a picing ngaihsutna hi nai lo hi ci gen nuam hi. Tua ka gen tak ciangin ah, kiselhna lam le tua dan tua dan hi cihna lam hi lo zaw in, Jesu Khazih ahihna thuk lut nuam lo mahmah ahih manin ah kei tawh kigenteh hi maw. Paupi a cih pen papi khat hi cih khawng tawh ahih leh, ahih kei leh Siankim i pa hi cih khawng tawh ahih leh, ci ahi zongin ah maw, Sian U Dim Khek i pasal hi cih ahih leh, tua pen one of, maw taw, ama hihna teng sung pan a khat lingleng hi. Tua ahih manin ah paupi i cih pen Pentecost ni khit tak ciangin ah a kibuatsuk Kha Siangtho tungtawnin ah hih leitungah Pasian in ah a pawlpi phutin, tua a phuh pawlpi mite, thu um mite, Kha Siangtho tawh ciaptehna a nei mite i kilawmtatna, ama pil man, ama siam man hi peuhmah lo in ah, Pasian in a tuute a kem dinga a sehpa cih pen Mangpau in ah pastor hi in ah, ei pau ah tuucing. Ngaihsun lehang, mihing hihnate hi peuhmah lo in, a thu in ngaihsun leh, aw, Pasian in ama i Lai Siangtho sungah a genkholh thute a tangtun theih nadingin ah, hih leitungah Jesu nungsangah pawlpi piangsak in, ZCC Columbus pawlpi zong one of them, tua sung pan khat hi in ah, tua sungah thu um mite, leitung thu kha thu tawh makaih ding, thu hilh dinga Pasian i a zatpa cih pen en lehang, tua hi ci-in ah tel lehang, tua hi ci-in ah khanzu hi lehang, dena i gente pen bangmah ahih lohna, gentham ahih lohna le, aw, Pasian in ah ama tang dingin ah hih a pawlpite, a gupkhiatsa tate a makai dingin ah Pasian a koihpa hi zen ve ci-in ah sangsiam hi leng, tua pen Pasian deihna tawh kituak hi. Tua mah bangin Jesu pen dena i cih mah bangin ah Elijah, ahih kei leh John the Baptist, ahih kei leh prophet khat peuhpeuh hi ding hi cih mawk pen a nungzuite muhna khasiat huai mahmah hi. Tua tak ciangin ah Jesu pen Pasian Tapa hi cih zong pen genna muhna kicing nai lo hi. Hi lo hi ci hi lo in ah kicing nai lo hi. Khazih cihna tawh kikhai mahmah lai hi ci a gen nuam ing. Tuni-in ah hih kha thu a thuk lut nuam mahmah ahih manin ah damdam a kah toto hi hang. Limtakin na ngai le zong den ciang ka gen nop hong kitel kha ding hi. Khazih cih pen sathau a kinilhpa cih mah hi. Lai Siangtho sung sathau cih pen Kha Siangtho a gen nopna hi. Tua ahih manin ah Jesu pen kamsang khat zong hi lo. Jesu pen sia khat zong hi lo. Jesu pen topa khat zong hi lo. Jesu pen honpa khat zong hi lo. Jesus is not a savior, not a teacher, not a prophet. Mataw. A cih ciang khat cihna hi. Khat cih ciangin a dangte sung pana khat cihna hi. Ahi hang Jesus is the Savior. Amah bek honpa khat bek om cihna hi. Jesus is a Lord hi lo. Jesus is the Lord. Topa khat bek cihna hi. Jesus is the prophet, the Messiah. Messiah dang, Messiah dang om hi peuhmah lo. Halleluiah. Te naute, Khazih cih ciangin ah sathau a kinilhpa cih mah bangin, Jesu pen ka Honpa hi, ka Topa hi ci-in ah i san khit tak ciangin ah, Kha Siangtho i sungah hong tengin, Jesu mahmah in a kha tawh hong ciamteh manin ah, ciaptehna a ngah mite pen i kilamdan kul hi. I sungah Kha Siangtho hong om khit ciang a i kilamdan kul hi. I kilamdan kul hi. Bang hang? Khrih cih pen Kha Siangtho ven. Sathau hi ven. Nupite na nau na hei uh ciang na kilamdang pah han a nei ve. Kha khat khit kha khat kilamdang. Tua man men, tua i mah bangin ah Jesu pen ka Topa hi, ka Honpa hi ci i san khit tak ciangin ah, i nuntakna a kilamdan kul hi. A pualam pan a i muh dan kilamdan kul hi. Jesu pen tote khat hi loin, kamsangte khat hi loin, sia khat hi loin ah, Jesu pen amah sathau a kinilh amah khat bek ahi mah bangin ah, tua Jesu pen i neih tak ciangin ah, i nuntakna hong kilamdang kul in, dena i gen, i kisapna tuamtuam, i thupha tuamtuamte le i ngaihsutna tuamtuamte pen a mengno khat, a mengno khat bek hi pan hi. A mengno khat bek hi pan hi. Tua pen tuni-in ah Khazih pen keima Topa hi. Khazih pen kei hong honpa hi. Khazih pen kei ka kamsangpa hi, kei a dingin ah ka Messiah hi. Kei a hi ci-a ai tuam i lak pen hoih mahmah le thupi mahmah napi-in, a taktak tua sang a thuk zaw in ah, a zai zaw in ngaihsun leng, Jesu pen leitung vantungah sathau kinilhna boih a ngah amah khat bek hi, ci-in ah ngaihsun in hi leng maw, te naute. Jesu ka Topa hi, Jesu ka Honpa hi, Jesu pen kei hong gumpa hi, i cih pen i kam pan a i lawhsim in ah hih Jesu i a boihna mi, Jesu i a dinmun, Jesu i a hihna tel lehang i ci bang a ling daldal ding hi. I lung a dam ngaungau ding hi ve. O Jesu, nang hih zahta kei hong hit zen. O Jesu aw, nang na kha ka sungah hong ciapteh ci leng, nangmah deihna bangin a nungta ding hi veng aw, ci-in ah aman a mong patsak en, a bante pen a pung theithei dingin ah, Kha Siangtho gah nam kuate gah totosak ding cih pen hanciam nopna, hanciam nopna lungsim i neih loh a phamawh hi. I neih loh phamawh hi. Nupite nau haih uh ciangin ah, nau a dingin ah kigingkhol in ah, diaper kipan pen, tun baby shower ci-in ah tuamtuam ahi zongin ah kaikhawm in ah, nidang a nekte ne ngam nawn lo, nidang a paina mun pai ngam nawn, nidang in ah an a nek a muh bang mai thei bang phitalu ne in ah, tun an a nek uh ciangin nau a ding mah cidam nading ci kikhual in ah ne in ah, tampi tak a nek a dawn hong kilamdang, a ihmut hong kilamdang, a hihna khempeuh a nasep hong kilamdang. Pawlkhatte bang, ei Zomite bang ding ding a nau haih hi cih cianga, lungdam lua maw, lawp lua maw, ahih kei leh thupi lai ngaihsut lua maw thei lo in ah nasep bang khawl pah zian mah tawh. America te bel a sawm a kha khat ciang khawl pan ahi ve. Kilamdang, i nuntakna, i lifestyle hong kilamdan kul ahi ve. Tuni in ah hih na sunga om sathau kinilhpa in ah, sathau kinilhpa in ah, nidanga na zongsatnate hong khoihkhoihsak lai ahih leh bel, hih pen hih sathau bang sathau hi diam cih khat zong ngaihsut huai mahmah hi. Te naute, ngaihsut huai mahmah hi. Tua ahih manin Kha Siangtho i hong deihsakna lungsim in ah khang toto ding, khang toto ding a hong deihsak ahi. Nungkum le tukum na khang hiam? Nungkum a na zawh lohte tukum na zawh nai kei le bel khangto nai lo hi teh. Tukum a na zawh nai lohte maikum ciang na zawh ding Kha Siangtho deihna hi. Nang na khensat kul, nang a ludaw vuankhan kul, Topa aw nang hong sem in na cih kul hi. Bang hang hiam cih leh na sunga om sathau in ah na sem nuam lua, nong nelsak nuam lua. Nel cih kammal bang pen a taktak thupi mahmah hi. Sathau kinilh a ciang nel cihna hi in ah Kha Siangtho nasepna nam khat a gen nuam ahi. Nidang a lungtom vatvat pa pen tun a kilamdan nai kei le bel na sunga om Kha Siangtho na tam sem lo cihna hi. Nidang a zuau gengen khat in tun na gengen lai le bel, nidang a dawndawn la khat in tun na dawndawn lai le bel na sunga in na tam sep lo cihna hi. Nidang a Lai Siangtho kha khat a khat vei sim in tun koici sim, i kilamdan kul hi. I utna mahmah zong kilamdan kul hi. Te naute, i sungah Kha Siangtho hong ten le kha cidam semsem ni Topa'n deih in ah, kha cidam mite in ah bang tawh kibang hiam cih leh i pumpi cidam le an khempeuh kiduh ahi ve. Bai. Bai i cih pen a thana choh Aizawl pan hi ven maw? Bai kuang khat na ne lian ni ngei. Bai. Sa me, tauh me. Tua hi lian ahi ve. Tua hi cianga bai zong ne. Busikan zong lim. Kimchi zong lim. Bakhute zong lim. Ai na. Sipia zong lim. Mega mete zong lim, ante zong lim. Buh zong lim, vaimim zong lim. I duh deuh om ven cin ah a hiang ne thei cih pen cidam cihna hi. Kei bang bel ung tui khawng a pa pian le bel lau pian kai ve. Ta pen ka sungin deihtak lo cihna hi. Tua dan ma zong i sungah maw hong nel khit nak le pen na khempeuh ne thei ta hi ve. Nek thei lo i hauh le bel nel zo tak lo cihna hi ve. A kisam khat om ding. Kisam khat om ding cihna hi. Kisam khat om ding cihna hi. Tua ahih manin ah Khazih Khrih cih pen sathau hi mawk ahih manin tua sathau i sungah hong nel khit nak le nuam hi mai ve, nuam hi mai. Nuam hi mai. Hong nel semsem ahih ciangin i lungsim zong tua in ah hong hei, hong puahpha. I gamtat zong puahpha, i kampau zong puahpha. I mit zong nidang tawh kibang nawn lo, i bil zong nidang tawh kibang nawn lo. A kilamdang toto ding ahi ve. Tua ahih manin ah Peter in ah, nang pen Pasian Khazih. Luka Lai Siangtho sungah, "You are the Christ of God." Pasian i Khazih ci ciang, Pasian i sathau nilhpa hi teh ci ciang ahi ve. Sathau nilhpa. Te naute, tuni in ah nang le kei kisittel ding in ah kong zawn nuam hi. Topa nang le kei nuntakna tungtawn in ah aman na nak sep nuam lua hi. I sunga om Kha Siangtho a nel hiam? Aman Kha Siangtho na nak sep nuam lua. I nel zawh nai kei a hi leh, i nel zawh nai kei a hi leh, tuni in Topa aw ka nel nuam hi. I vekpi in dingto diam, i vekpi in dingto ni in a worship team teng pai un ah, Topa aw tuni in ah ka nel nuam ngiat hi. Ka sunga om Kha Siangtho aw, nang sem in ci in ah. Halleluiah. Tuni in ah theihtheih sa maw tua sisan. Ute naute, i nel theih nading in ah a semkhiapi pen Jesu sisan bek hi. Tua Jesu sisan in ah ama sep in ah bang hiam cih leh Khazih, i sungah Khazih a nuntak theih nading in ah, tuni in na nuntakna tungtawn in ah Topa na sem nuam hi. Tuni in ah na nupa kal uh Topa na sem nuam hi, na innkuan sungah na sem nuam hi, pawlpi sung na sem nuam hi. A nel ngiat in Topa in deih hi. Tuni in na nel nai kei a leh na pasal in ah nang Nel hong sak nai kei leh a nel nai lo hi pate. Na zin nang nel hong sak nai kei leh a nel nai lo hi teh. Na sepna, na seppite nang nel hong sak nai kei leh a nel nai lo hi teh. Na nelna kisam lai kha ding hi. I lawm i gualte na nang nel hong sak nai kei leh na nelna kisam lai kha ding hi. Na naseppite nel hong sak nai kei leh na nelna kisam lai kha ding hi. Tua nelna pen Kha Siangtho. Oh, Kha Siangtho gah teng, gah semsem Topa te hi. Tua Jesu san. Oh, Topa. Tuni na tua Jesu san nasepna bek in ah nang le kei nelna hong suaksak thei hi. Topa hong itna lian in na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Praise the Lord. Itna sisan hong luang in a hong tam ta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. I Topa hong itna lian na lawm lo. I Topa hong itna lian in na lawm lo. Praise the Lord. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in. Itna sisan hong luang in a hong tan ta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Amen. Tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kipsak theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om in i leng zel a. Eima utdan a om in i leng zel a. Amah i heisan lai a hong itpa. Amah i heisan lai a hong itpa. Lampialsan a i om zong. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kipsak theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it bangin aw hong thuak a. Mihingte it bangin aw a hong thuak a. Oh, hallelujah. I mawhna liam, i mawhna liam mate a damsak pa. Aw mite ding a hinna lui. Praise the Lord. Aw mite ding a hinna lui a hong luanna. A dawnta ding hinna lui. Oh, a dawnta ding damna lui a hong it ta. Oh, hallelujah. Tua sisan ahi ka lung. Praise the Lord. Topa kimna. Topa hoih lua. Amen. Tua sisan ahi ka kim. Oh, ute naute Topa mai-ah. Hey, hallelujah, kilui khe sisia dih hang ve. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, praise the Lord. Oh, i siapite na thupha pia nuam a mai-ah. Ahi theihsa na kidawn ding hi a, hallelujah. Oh, hallelujah. Nuam a kimna. Praise the Lord. a kisam theihna pen, Calvary cross a sisan hong luang khia. Oh, kei a ding aw ka damna. A mai-ah kidawn sisia ding. I siate thupha pia dong a mai-ah kidawn sisia ding. Hey, hallelujah. A mai-ah hi thei mahmah pai ding. Hallelujah, hallelujah. So, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, praise the Lord. Oh, Topa mai-ah kidawn ding hi. Oh, a lamdang in Topa na na sem ding hi. Oh, siatna thu ngetsak ding. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Oh, rishikaraba, hallelujah. Praise the Lord. Oh, Topa thu sungah zumthung khat nuam i um leh a mai-ah kidawn ding hi. I siatna thu ngetsak ding hi. Hallelujah. Oh, hallelujah. Kilui ding hi, kilui ding hi. Hey, lungsim niamkhiatna tawh thupha sang hi. Hallelujah. Hey, hallelujah. Sha-la-la-la-la-la. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hey, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh. Hey, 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 hey. Oh. Praise the Lord. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Hey, hallelujah. Hallelujah. Hey, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Oh, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Amen. Calvary cross a sisan hong luang. Jesu in mitsuan gige ding hi. Jesu mitsuan peuh le hang. Oh, hong lauthawngsak theite. Hey, tawng zo ding hi. Hey, Jesu mai-ah kiniamkhiat ding hi. Oh, hallelujah. Jesu mai-ah kiniamkhiat ding hi. Hong ding in ah Topa mai-ah kiniamkhiat in ah thupha dawn ding hi. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Calvary cross a sisan hong luang. Oh, hallelujah. Kei a ding aw ka damna tua sisan. Hey, hallelujah. Tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan. Amen. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Oh, hallelujah. Lungdam lua ung ei Topa. Nangmah nong it bang hong it om lo hi. Nangmah nong deih bang hong deih om lo. Oh, oh, Topa nuam lua ung ei. Lungdam sungsung ung ei Mawpa, lungdam lua ung ei. Nang nong khual bang hong khual om kei ei. Hallelujah, amen. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. sisan hi. Ute naute, dai takin ah tawmvei Topa Jesu in kua hiam? Jesu in bang hiam ci lungngai khawm ni. Amen. Amen. Jesu in Pasian Tapa bek hi lo hi. Hallelujah. Jesu in nang le kei a hong honpa bek hi lo hi. Jesu in nang le kei a dingin i Topa bek hi lo hi. Jesu in ama liamma tawh nang le kei hong damsakpa bek hi lo hi. I kisapna khempeuh a hong sikpa bek hi lo hi. A hong gualzohpipa bek hi lo hi. Ute naute, Jesu in ah sathau kinelhpa hi. Ama sathau, ama kha tawh nang le kei hong ciamteh hi. Amen. Jesu nang an nel ding a hong deih hi. Amen. Ama muang ngiat ding a hong deih hi. Amen, amen, amen. Ama amen, amen, nisim a khamto ding a hong deih hi. Amen. Na pasal tungah nel ding a hong deih hi. Amen. Na zi tungah nel ding a hong deih hi. Amen. Na naseppite tungah nel ding a hong deih hi. Amen. Na tate tungah nel ding a hong deih hi. Amen, amen. Na nu le na pate tungah nel ding a hong deih hi. Amen. Oh, na pawlpite tungah nel ding a hong deih hi. Na khuapite tungah nel ding a hong deih hi. Na unaute tungah nel ding a hong deih hi. Hallelujah. Tua nelna in eite khempeuh tungah tu le tawntung kicing ta hen. Hupa Kha Siangtho i nel nadingin a hong huh tawntung ta hen. Amen. Thumgawm Pasian ahi Pa Pasian hehpihna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho panpihna in ah eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen.